Nok ganani lego tukunani thangwi twio kwlwgwi thwikha bisi 34 umorni khoroksa lebar. Bini mung Bimol Das. Twio kwlwkmani jorao thwinai Bimol Das chuak nwngjak da, abono chaitugwi naitugwi tongo police. Patimung swrang sal diporo Telemura thanani Gamaibari amchaio. Patimungo saimankha, sangrong salo Bimol Das nok ganani lego tukunani thangmani hinwi. Aphuruno twio kwlwgwi thwimani koktwma. Amchaini lukurok Bimol Dasno twio kwlwkjak nugwi khosaui Telemura bwkhaste sakhamnogo twlangmani. Phiyaba sakhamnogo soikha hinkeno sakhamnokni saknainirok thwikha hinwi sakha bono. Phiyaba sakhamnogo sokpaikha hinkeno thwikha hinwi sakha bono sakhamnokni saknainirok. Abo haikheno Bimol thwimani patimungo amchaini lukurokni bisingo swngmung achaijak tabuk, chuak nwngwi da tukunani thangwi abo hai patimung patikha hinwi. Phiyaba postmortem paimani yagulono tamo wngwi thwikha hinwi saimannai kubui koktwma hinwi sakha amchaini lukurok. কি দেখছেন আপনি? আমি জল আনছি, জলের মধ্যে পাও লাগছে, আমি ধরে দিই। তা আমি স্নান করতাম তখন। ও, উনি কি করতে গেছিল জলে? স্নান করতে গেছিল বলে। স্নান করতে গেছিল। কি হয়? স্নান করতে গেছে মনে হয়, তখন যেগুলো আমি দেখছি, নিচে 1 ঘন্টা হয়ে গেছে। কি হয় আপনার? এমনি ভাতিজাটা আহি। পাড়া প্রতিবেশী? পাড়া প্রতিবেশী। নাম কি ওর? বিমল দাস। বাড়ি কোন জায়গায়? ও তো লিগার পাড়, 15 নম্বর ওয়ার্ড। Telemurani simi Hironmoni kokthum, Chini Khorang.